Eh, iwe mushaija we, nibwo okwimuka eshaaha ezi? Eh? Abandi nibateera kuhinga, abandi nibateera kwetetenkana. Eh? Iwe ezi shaaha nibwo zikukwimutsya aha kitanda. Beitu okaba ki iwe mushaija we? Eh? Okaba ki? Iwe okubyamirira abamwe nibariyo nibateekateeka school fees z'abaana, iwe ori aho. Eh? Bishi nyowe mwaza oku oraabe oyangire kuhinduka nyekiro hati mbwenu ka nongambira ki? Okukora ki? Kuhinduka. Kuhinduka nkaishe? Omu kitanda. Kamwije mure. Hoona omushaija wamera enju ngu noyenda bakuhindukire omu kitanda. Ee, manyire obu naakuba nzimizire niinye kukuriza. Ruhanga wangye nyowe Kandi niiwe niiwe onkuriza. Yego. Imwe tushemereire kuguma nituhwerahwerana ntu. Iwe obura kuteekateeka kuko oraabeho nencakare nooza kuteekateekyera omuri ekitanda? Nyowe wanshobera omushaija we. Abandi reeba nibakyera namwe nanka ogu isheeka nanka ogu namubugana kuriya ariyo naaza akwatsire enfuka ariyo naaza kuhinga kwonka iwe reeba eshusha ezikukwimutsya. Aha. Ashi tikwimuka omwangye. Kwonka Nangwa iwe mushaija mukyara mbwenu hati enaku ei obaire oine buri kimwe eki obaire oine obuzibu obu obaire oine buri kimwe kyona hati kitereire. Ngu omurimo kitereire nyowe mwaza torebire nagyenda nasiiba yokwe. Hati nokukireeba ati ngu wareeta kankwehere na kahaga tokure ngu wareeta nankani omuramwa kurikayo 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 omushaija wangye webare kutunga omurimo reka ngyende nze kweta nabo imwe bantu mwe Omukazi we! mwije mwije Omukazi omushaija we! wangye atunga emirimo Omukazi we! atunga omurimo Maseko yafuna omurimo. Maseko yafuna omurimo. Baza muhetere. Nimureba nkija Maseko nashoma. yiraka. Mbwenu mwana we nkija nashoma. Hati Babache, babache na mukyara mukyara babache. Maseko ofuna omurimo. Noreeba nkiija naajunwa Mister Head. Ku naizire naaza kujunwa naaguma ninshaba munonga n'okuza n'omu bisiibo. Mbwenu ahabw'okuguma ninza omu bisiibo n'omukyara wangye, ku mbeire ndi aho banteera esimu nyomwabazo nangwa Kandi ninza okaza omu bisiibo babachere. Mbe ningamba na mukabazi kwonka masweko. Masweko asabire munonga Ruhanga yamusaba. Nti nomanya ngu nakuha ekyokurya. Abantu bari omu bakuhinga noza kusaba nokusaba Masweko nimanya noba ongorere tuvuge boda. Mbwenu mbwenu muhumure mbwenu nyowe mwaza kubanteera nyowe mwaza kubanteerera esimu ngyenda kompika reero ebipapura tubitandika tubyiza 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 Ku tuheza kubyiza. Kandi masweko okashoma bakagira ngu eky'okubanza kya kare niba Nkashoma eky'okubanza kya kare. Niba Ninye nabire busi. mba- ninye nabire ku babire bari abaana ma- ba- bababire bari nk'abaana nka makumyana. Ninye nabire nyija mbebembire ndi owa makumyana. Mwami wangye. Nganyija mbebembire ndi owa makumyana. Kumbe ori omunakani. Kumbe okafuna Ku tuheza omurimo ku gwawe. tuheza kubisayininga. Otyo. Bagira ngu hati mbwenu ngu ekyabaho n'okuteera akaruuru. Bawakye masweko bawakye nakugambira otakishaka kuteera akaruuru masweko mukoze oyine obwengye bwingi ogwo omurimo guvuyire ota Omushaija wangye aine obwengye. ogwo omurimo guvuyire ota nawe Mbwenu nyowe nyowe ndabira ahansi naaraba ahaiguru Kandi aine naaraba obwengye. ahagati omurimo naagubona. Nomanya bawakye noma masweko menipa abagambo orugambo Mbwenu orabaasa ogira oti ogira oti ngu barekye kuba barahacara. Ogu ogu ndabizeho n'omukazi abaire ari ahagati. Ogwo omukazi. Niwe ndabiire ahagati. Murimo ki beitu? Nkagubona. Ori ori omukazi ori ou wabaire bari aho notambuza. Mwana mwana. Hapana mazima kandi ti munonga. Manya nyowe obu ndi aha nfiire kureeba omurimo ogu ogu waakora ogu oraate esente ni murimo ki? Ago bakyeniire Mbwenu mukyara mukyara. reka mbagambire. Atakagambire murimo. Mana nanye kumpa obwengye ahu arabiire hoona nanye nkafuna omurimo. Nogyeriza kuguma nimpiga. Abanza tugambire. Nogyeriza kuguma nimpiga ekyo. Waza gamba ahu orabire hoona nanye nfune omurimo mukyara. Hati tuze aha karuuru. Bagira ngu hati egomborora egi nimwe imwe muratoorane omuntu oraayebembere. Kwonka okozesa obu mutanyeta nanye ninza kukuha akaruuru. Nanye mbire ninkakuha amashweko. Teera rayini eruga nk'aha na kuri. Tube turiho abantu tube turi abantu 180 ababaire beesimbire. 180 boona abantu bateera rayini nabo mbenyesimbirireho boona baza omu mugongo gwangye. Babakire babakire koma. Kwonka nobaasa kumpa obwa vice. Bwa vice? Eh. Nikirugirira waaba nobubaasa. Tugambire omurimo ogu afunire b'eishe-emwe. Tugambire omurimo. Mbwenu hati nyowe nanyenda mubaase tubanze tuzinemu n'okuzina. Mukama Yesu. Haleluya! Yamawe. Omurimo mbwenu omurimo oguntungire mwine mushemererwe mwine mbwenu twine twaza kuba gye mushemererwe mwine mube gye omurimo nyowe ogumbonire kundigira abazi kunteera akaruru nasinga abantu boona 108 omurimo oguntungire Nyowe gombolola egi yoona niinye omuntu ou bahingwize kuba ari inye naaguma nindoreza abantu amaarwa omu kicweka kyona. Kare ninza guma ninza guma.